fani nyamara amene wakula tikumuona ifeyo wabana kumamuona nkukula jira zonse wadutsa kuti afike pamene afika tikumuona ndipo ifeyo kuno timandalira ngati mtsogoleri kamena kuti ngati amene atipangire zina zonse zimene timazisowa kuno chifukwa cha imfa yake yatikhudzako basi ndipo atichotsera munthu amene timamfuna ndipo timamkhulupirira chifukwa mwachitsanzo ngati mudzi kuno mukuona kuli magetsi ndiye anabweretsa magetsi ndipo timamkhulupirira kuti mapempha ena amene tinampempha atipatsa komanso tidampempha zinthu zambiri kunoko zimene anatipatsa kuti mavuto azovala anabweretsa mavuto masera ampira amapangisa mabonaza zambiri zimene amachita zimene amatithandiza kuno komanso amabweretsa mabungwe osiyanasiyana zagawa ufa zimene zimatithandizira kuno kuchoka kwa Blind Band adera linoli tokhuzika mukuona anthu amene achulukiramo chifukwa cha mavuto kuona mavuto amene tinawo kuno timakhulupirira kuti Blind Band athetsa mavuto koma apa pameza teremu iye ndi mwana wachichepere kuyerekeza ndiye enafe ndi zaka zake nzochepa ndipo timakhulupirira kuti mibado ikubwerayo chitsanzo imene apereka Blind Band kunoko enafe titengera koma meza teremu ndi kuti atidulira pasi ko basi ndipo ndife odandaula kuno kuchireka ndi mmene tikuchitirato pano pakanema wa MBC komanso ena mukutimvera mwina pa radio MBC Radio 1 kukupatsirani to satane wa mwambo wa maliro ndi nthawi yovuta kwambiri ndife ofoka makamaka nafenso ngati bungwe la MBC takhudzika kwambiri fa malemu Blind Band sikale lomwe mwina abwera ku bungwe la MBC kuti athandize kuyendetsa bungweli limene ndithu amalawi malikonda la MBC ndikupitirira kucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene mwina akunziwa bwino Brian achikulire tabwerani mukuoneka kuti mukuonetsa chidwi ndinokhudzidwa bwanji makamaka ndi imfa ya mnyamata wanu Blind Band. Ineyo ndine Davis Kena wa mudzi momwe mwa Mbanda tinokhudzika kwambiri chifukwa cha imfa ya Blind Band. Blind Band ndi mwana amene wabadwa muno ndikumuona ndipo anali ngati mwana wathu pompano ukhomukono kwa maina njayiko takhala naye kwa nthawi itali ndipo ndiye khala amene sukulu yakenso akhala kuphunzira chilichonse chakhala kuchita ndikuchiona ndi maso anga kufikizana pamene wayamba kugwira ntchito kufika pamene akuchoka tikumuona moti tikulira chifukwa choti kunoko tineneka kukhala anthu azinthu zofunikira kwambiri zochokera mwa Blind Band panopa ineyo kulira ndikatunthu chifukwa choti kulira kwathu tikudandaula maina njayiko mayi wache chifukwa thandizo lalikulu limachoka kwa Blind Band ndipo anali munthu osasankha amachita china chilichonse mwa nthawi yache unidikira pang'ono ndiye apo tingane kuti panopa galimoto tsopano zayamba kufika ukhomoli galimoto ikulowapo ndi imene ndithu malemu Blind Band amagwiritsa ntchito makamaka atabwera ku MBC kuzakhala mkulu wa bungwe limeneli ndi imene ndithu amayendetsa ndipo galimoto zinazi zikufikanso ndithu kuperekeza thupi la malemu Blind Band kuti afike kukhomo tikuona akuluakulu osiyanasiyana awo akutsika mgalimoto ndi mkulu wa mpingo wa umene Blind Band amapembedza umene ndithu amotchula kuti Word Faith Temple International ndithu kumene kunso Blind Band amagwira ngati mtumiki ndipo galimoto limene lanyamula thupi la malemu Blind Band likufika tsopano pamene ndithu lukulowa umpanda kwa nyumba imeneyo ndithu amakhala pamodzi ndi makolo awo ndi nthawi yowawitsa kwambiri nthawi yokuti anthu akumudzi uno wa Mbanda zikuoneka kuti ndi othodwa sakumvetsetsa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani pacho kuti anali wachinyamata imwe ndithu amamuna ngati chitsanzo komanso mene tamvera muzokamba zija anali ndi tsogolo la mbiri anali kuthekera kotukula dera lake anali ndi kuthekera kosintha miyoyo ya anthu ku dera lino makamaka la Chileka makamaka ku dera la Mbanda kumene ndithu iye anabadwira komanso kumene wakulira chithunzimo ndi makolo phatikizapo achinyamata atsikana onse ndithu ndi othodwa sakumvetsetsa kuti kwenikweni chachitika ndi chani chifukwa chokuti nyamatayo sabata iliyonse penanso mwina mkati mwa masiku amakhala kubwera kuwayendera anthu akewa kucheza nawo ndipo mmene atanena muja akamuona anali ndithu
chitsanzo, anali wopasa chiyembekezo, anali wogwira pa mkono. Pamenepo ndithu ndikukhomo ndithu kumene Blind Banda amachokera, konkonso kumene kuli nyumba yake makamaka imene iye akabwera kuno amagwiritsa ntchito nyumba yooneka yamakono, kuonetsa kuti iyeyo ndithu anali ndi chidwi chachikulu chofuna kusamalira anthu achibale ake. Nthawi zambiri amafotokoza kuti mawa kumaliwoka, mawa kumalikonzekera. Apa zikuphera mfungo kuti Blind Banda anali mnyamata yemwe amakhala mokonzekera, kudziwa kuti china chilichonse chimatha kuchitika m'moyo. Padakali pano galimoto lafika, ndipo chomwe tikuyembekezera tsopano ndikuti mwambo wotulutsa bokosi mgalimoto ndithu omwe ndi lamakaka akuda naso ndi malemba oyera olemba Goodwill Funeral alitulutse ndi kutulutsa mnyumba. Ndipo akuluakulu akumpingo umenewu wa Word Faith Temple International kumene Blind Banda amapemphera motsogozedwa ndi busa Timothy Cofield afika kale ndithu pamene ndithu akulowa nyumba mmene mufikire thupi la malemu Blind Banda kupepesa ndithu akubanja omwe ndithu ndi othodwa. Chitha kugwiritsa ntchito mawu amene kuti ndi othodwa fa imfai mchichewa cha masiku ano. Titaona kuti iyabaya ambiri sanayiyembekezere, ambiri sitinayiyembekezere. Chakhala chinthu chodzidzimutsa kwambiri aliyense ndithu atamva za uthengawo dzulo. Ndiye ndithu mmene nakambira mucha kuti kuno kwabwera anthu ochuluka amene ndithu akubwera kudzaphera mphungu, kudzadzonera okha. Mayi takupezani, dzina janda? Dzina janda? Mrs. Nteke, Precious Nteke. Mina tango tifotokozerani ndinokhudzidwa bwanji mutamva za imfa ya Blind Banda imene yabwera modzidzimutsa? Ine ndinokhudzidwa kwambiri chifukwa choti Blind Banda anali munthu amene aliyense amamukonda. Nditamva ndisaname mtima wanga ndinokhudzika kwambiri, sindikudziwa kuti zovuta kumvetsa ndithu. Inanso ndikuona mchithunzi ndi Mayi Peter Amidu. Mayi Peter Amidu, imfa ya Blind Banda aliyense amagwiriza kuti kuchitika. Inu uthenga munaumva motani ndipo mukamba zotani padala? Imfa ya Blind Banda nditayilandira sinathe kumvetsetsa ndipo sinakhulupirire. Ndifake ndafika malo ano kuti ndithe kuona ndekha ndi maso koma ndikuona kuti ndizoona. Koma Blind Banda anali munthu wabwino zikuonetsera ndi mmene anthu ndafikira kumalo ano kuti Blind Banda anali munthu wabwino ndi munthu amene sitingathe kumfotokoza. Timusowa bwanji Blind Banda? Tisowa ntchito zake, amamenyera nkhondo ife Amalawi kuno ku Malawi. Zimene tikuonetsera zingosonyezera ndi mmene tilili kuno. Ndipo kwa aliyense akuthiwa ndivomereza kuti Blind Banda ndi munthu amene sitidzamuyiwala pa moyo wathu yonse. Mayi, dzina ja ndani? Ine ndi Mrs. Joyce Dzimawo. Inu ndi mmodzi mwa azimayi achileka ladies. Bungwe limenenso ananjayiko mayi aka Blind Banda ni memba. Tati fotokozerani kuti uthenga umene utamveka dzulo makhudzidwa motani? Uthenga umene titaumva sitinayembekezere, komano unatikhudza ngati mtundu wonse wa Malawi, kuphatikizanso kunoku anthu akuchileka. Brian anali nzati wa pakhomo pano nokhaso mukhoza kuona kuti no Brian tidzamusowa mpaka nakalekale ndi ntchito zake. Pamenepo thupi la malemu Blind Banda tsopano akulitulutsa mgalimoto kuti lilowe nyumba yomwe malemuwa amakhala akabwera kuno. Thupi omwe mwambo wonse ukhale kuchitika mawa, thupi likhala lili mnyumba imeneyi pamenenso ndithu anthu ochuluka asonkhana. Ndimacheza apa ndi Mayi Dzimawo, mina ndisatireko tapitiza Blind Banda tidzamusowa mota. Blind Banda tidzamusowa
mtundu wonse. Haleluya kwa Mulungu wamba. Mulemelelo mukakhala muyaya. Komanso tidzamusowa Brian mtundu wonse wa Malawi malinga ndi zimene amachita. Aliyense amataka mamona Brian pa radio kaya pa TV. Mtundu wonse umasangalatsidwa naye malinga ndi luso limene Mulungu anampatsa. kufotokoza kumene kwa mai amene memba wagula mai nakazitsabude lawo amasokuchireka ladies kuponda zambiri akaso kuti kati ananjaiko amene kuti mai aka Brian liguli mozi limene sokuti magana uchito Yesu wakadena kuonera mchituzi kabla kama kwa nditu nyumba imene nditu tupi kama lemo Brian aligoneka hapo nthawi yokhudza kwambiri mulemelelo akandikoyamba kuti tupi kama lemo Brian banda ifike kumujini ndipo anthu atsimikize kuti Brian banda matisiya zikonera kuti anthu osweka mtima kwambiri masiku awiri atatu apitawo akuti malemuwa anabwera mmudzi omwe uno ndithu amene mwachizolowezi mmene amachitira nthawi zonse amabwera kudzacheza ndi abale ndi alongo komanso kwambiri kudzakezera mayi yawo ananjanika. Mai pepani ndisime voice kwa MBC ndimafuna ndimve makamaka kuti ndimachisoni chotani makamaka mutamva za imfa ya mwana wanu wakuno Brian Banda choyamba mundichikuwedzera chi ai imfa imene yandikhudza pa imfa imene ifa ibvutondera kuti tinamve china chilichonse tangomva kuti wamwalira koma yatikhudza koopsa kwa Brian Banda analibe kusankha wina aliyense samamuona ngati uyu ndani samasankha. Mulandire ule muli matamando pamene zonse zikupitirira ndipo tikuzipereka mdzanja lanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. kupempera kwa bosa tudi akuti ngabende malemu Brian Banda amakuni kanso ngati mbusa kupempera kusonyeza kuti tsopano la malemu Brian Banda lafika kumudzi kwawo kumudzi wa Banda echileka nditu likhale chigonere kufikira nawo nditu wonse uwika mmanda tupire kuzachitika. Mubwereza kuno kabwera khwimbi la anthu ochuluka nyumba imene agoneka thupiri kuchita kuvuta kuti ndiponde pati chifukwa kabwera anthu ochuluka amene abwera kudzakhuza imfa ya malemu Brian Banda amene ndithu akuonetsa kuti anali munthu mmodzi amene ndithu anali wokonda anthu akwawo. Wina aliyense amene tikucheza naye kuno iwo akunena kuti Brian Banda anali chiyembekezo chawo, anali munthu mmodzi wacheza komanso amakonda kuthandiza makamaka ofuna kumwita kuchaisi kuti nkhani zakezo zikufanana
haiza mbili anthu amene akusowa akuti anatulutsa zovala komanso nthawi zina kanga chipekamene kumvereka kwa anthu osowa akumtengo wake. Kanezi sikusiyanaso kabela kumbana amene tikumva kuti Bland ali mabodera ndipo asindikizazi ono Bland Banda amene office imene amati akabwera akent kuti isakuntchito zaboba amakhala maofisi yake nthawi zambiri kumamva mavuto osiyana akuyombera kuombana mitu ndi mkugona kudera lino kufunsana zaziyanga chikuchita kufuna kuthandiza kuti amowa osintha amagonesa bonanza amavula maifo ana skulu kamba amalipira school fees ana osowa. Tudi apo tatuluka nyumba muja ndipo apo ndi mmene palili panja anthu ndithu akuoneka ndithu ochuluka ayamba kale kusonkhana ku nyumba ya Siwa pamene ndithu thupi la Malemu Bland Banda lafika ndipo lagonekedwa nyumba. Ambiri akuoneka ndithu ozizidwa, ambiri sakumvetsetsa kuti zakhala bwanji. Nthawi zina amati njira zathu si njira za Mulungu. Timenera kuti mwina tingovomereza kuti mwina Yehova ndiyemwe akudziwa makamaka pa za imfa imene ya Bland Banda yemwe ndithu timusowe makamaka kutengera za ntchito zosiyanasiyana zomwe wagwira ku dziko lake. Kufuna kuonetsetsa kuti umoyo wa anthu mdziko muno ukhala wosinthika. Ambiri tikumudziwa bwino chifukwa cha mafunso ake otsamwitsa amene amafunsa ndithu akakhala ali pa program. Maloko kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana medikoneramo ku magulu ena amene ndithu anagwira ntchito ndi Bland Banda munjira ina komanso anakhudzapo ndithu moyo mwawo makamaka kupyolera mu ntchito zosiyanasiyana. Apa ndilinso ndi mmodzi nkhalakale makamaka tikakamba nkhani zowulutsa mawu dzina lawo silingaphonya amene ndi Afekas Lipenga amene theka kuti inanso kwa nthawi itali anagwira ntchito limodzi ndi Malemu Bland Banda. Afekas sindizo kuti reaction yanu ndiyotani makamaka poyamba mutamva za imfa ya Bland Banda? Choyambirira tipepese ya president a dziko lino kuti ataya mmodzi mwa anyamata awo amene anakhulupirira kwambiri kuti akayendetse bungwe lija la Malawi Broadcasting Corporation. So tikupepesa kwa president komanso anduna as information ndi ena onse ogwira ntchito kuboma, chief secretary ndi ena onse kuti ataya nyamata amene anasankha kuti agwire ntchito imene. Bland Banda kwa ine si munthu wachilendo ayi. Ndingonena pano kuti sabata yapitayi ndinayankhula naye pa phone anayandimbira kuti bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Digital kumene ndimapanga hedi tigwirizane chonera kuti tizigwirira ntchito limodzi. Tinayenera kumana msonkhano wathu mande limene lapitali
koma zinakanika chifukwa chakunena kuti zinakanika basi. Kenako ndimene timamva kuti watisiya, zomvetsa chisoni kwambiri. Brian Banda kwa ine ndagwira naye ntchito kwambiri, mwina ena sakudziwa, ndi ndifuna mtundu wa Malawi wonse udziwe lero. Ndena kuti Brian Banda choyambirira ndamene ndili ku Electoral Commission ngati director wa communications kana PR Justice Nsosa ndi commission anthu imeneyo anatipempha kuti ndikhazikitse monitoring unit yoti tizipanga monitor nyumbazo za wireless kuti kodi ikakhala nkhani ya misonkhano ikupanga kava bwanji kuti aliyense oyima pa chisankho nkhani zawo zizimveka ma wireless pa MBC ndena hotelo. Nde tinapanga set up monitoring unit ndamene tinandira thandizo kuchokera ku Commonwealth Secretariat ku UK. Nde mmodzi mwa anthu anga amene ndinalemba ntchito ku monitoring unit imene anali Brian Banda. Ndanzake ena anagwira bwino ntchito kulemba maripoti a monitoring unit. Ena mukhoza ngati mukungapange Google muyangane ma media monitoring reports 2009 zisankho zimenezi anali maripoti olemba bwinobwino, koma Brian Banda ndi amene anali mmodzi amene amalemba nawo maripoti amene. Ndipo chinatikomeranso kuti chifukwa chogwira bwino ntchito kumeneko ku monitoring unit, Brian ndi amene anampanga kukhala ngati leader ka committee ka unit kameneko amene amayang'anira zake 8. Ndi panopo tiliwolira kwambiri kuti talusa munthu, sitimadziwa kuti zimene zichitika, koma Mulungu, plani ya Mulungu palibe amene amayidziwa, zachitika ndipo tikulira kwambiri. Kulira atu kumeneko kwa Fergus Lipenga mkhalakale nayenso makamaka kakamba nkhani zowulutsa mawu. Ndiye ife tikhalebe tikupitiriza ulendo wina makamaka kupatsirani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno mwambo wakulu osayiwala ukhale mawa lino. Taona ndithu bwalo lakonzedwa kale, zambiri zikuchitika, anthu ambiri akufika kuonetsa ndithu kuti mwambo umenewu ukhala wapamwamba. Kufikiranso nthawi ina pamene tipitirize ndi program imene ya mwambo wa maliro a Brian Banda. Dzina langa ndine Simeon Boyce, tisayiwale nthokozeswa nzanga amene tikuyenda ntchito Simeon Shumba komanso ndi Phiwayo Chilombo komanso akajusu amene ndithu amene akutithandizira kuonetsa kuti zimene zikufikani. Tionananso ulendo winawo komanso mpitirize kumvera program osiyanasiyana pakane mano